Praise the Lord, kakabsat ken gagayem. Antayon, naladaw nga pamigat. So dagito iti klase iti sila tayo. Sabong iti katuday ugot ti kamote narikaduan meten iti lasuna ken kamatis nga naloom kakabsat ken gagayem. Ala. Dagito kakabsat iti kasmang na adamot iti pagpasamid at ikunkunan tayo nga kamote nga bagas. Sa kamote nga kyo ken kamote kyo. I'm sorry, nagrigat tag content. Ken dahil kung tayong tagapulot iti inlaok lang nga pagpasamit saan nga asukar. Dapat dahil kung namin nyaray adobo adobo nga dalom ti baboy nasagpawan iti lasag ti baboy mga tayon mga kaibigan ko dyan.